Hundul ma hamu. Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Ala ni i tabongoti ma bahalna marhitehite hamauliateon. Angka alamanna marhitehite pujipujian, haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas, Libertus Marhun dohot oroanna Febrianti Lumban Raja, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi dohot holong ni roham. Jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hamu. Horas ma di hita. Hata ni Tuhanta, barita na uli di parsaoranta sadari on di bagas joro ni Tuhanta na badia, i ma na tauturhon anak dohot boru ni huria i, na laho mamungka parsaripeon manang rumah tangga na imbaru sadari on. Libertus Marbun dohot Febrianti Lumban Raja, na laos gabe dasor parsaripeonmuna na dua. Tarsurat di Rom 15 ayat 7, songon on ma didok: Dibahen i masijangkonon ma hamu songon panjangkon ni Kristus di hita, bahen hasangapon ni Debata. Dibahen i masijangkonon ma hamu songon panjangkon ni Kristus di hita, bahen hasangapon ni Debata. I do sahatna. Marsijangkonan, marsijaloan di bagasan bulus ni roha, lumobi di bagasan holong. I do na tama di adopan ni Tuhan i. Molo nunga boi tapatupa roha na marsijangkonan di parsaoranta, di bagasan holong na sian Tuhan i, jumpang hita ma disi hasadaon ni roha, jumpang hita ma nang disi pangkilalaan na denggan, parsaoran na uli, dao sian angka pargutugutuon. Pada prinsipna hita jolma ditompa Debata ingkon do mardongan. Jolma, hombar tu angka istilah ni pande bisuk didok makhluk sosial. Na so sanggup holan sasada jolma i sandiri mangolu di portibi on. Ingkon marsaor do, ingkon mardongan do, ingkon marsitumpahan do hita jolma di parngoluonta na di hasiangan on. Jala i do nang pamereng ni Debata, ndang denggan sasada baoa i punjung. Tidak baik kalau hanya Adam saja manusia di dunia ini. Karena Adam yang pertama sekali diciptakan Tuhan. Tetapi Tuhan melihat tidak baik kalau hanya Adam saja. Ingkon baenon do mangurupi di ibana. Ditompa ma si Hawa, baen angkupna, baen donganna, saparsaoran di na mandalani parngoluon di hasiangan. Tuhan yang memprakarsai agar manusia menjadi makhluk sosial, na marsaor mardongan, unang holan sasadasa. Marsada ma nasida marsitungkolan mandalani manguluti parngoluonna di hasiangan on. Marsitumpahan. Alai asa boi marsada marsitumpahan marsitungkolan, didok hata ni Tuhanta ma, ingkon jumolo do adong roha na marsijangkonan. Lumobi ma hita nuaeng dung lam deak jolma di portibi on, nunga marragam be bangsona, marragam hatana. Na denggan. Unang dao tabandingkon hita na di Duri on dohot tu halak Batak na di Medan manang tu bona pasogit, sudah pasti ada perbedaan antara Babussalam dohot Jalan Jawa pe. Adong do perbedaan di karakter dohot perbedaan di geografis na mambaen berpengaruh tu parrohaon ni jolma. Molo di Babussalam ma huboto, ndang maol luluan disi aek. I do ate. Molo di Jalan Jawa, sarupa do arga ni aek tu arga ni boras. Siparidion, mamburi pahean, mamburi angka na ringkot di angka parabot-parabot di jabu, ingkon dituhor do di Jalan Jawa. Berpengaruh do i tu karakter, sifat bawaan. Ala berpengaruh do i, boi do rupani marpangkurangi i nang di roha na marsijangkonon. Saoranta manang tu dia pe hita, di dia pe hita, jumpang dongan jolma, patupa ma roha na marsijangkonon. Dasar ni na marsijangkonon nangkin, amang inang, ingkon do suan holong ni roha di hita na sian Tuhan. Asa molo dung suan holong ni roha, boi ma marsijangkonon, tidak lagi peduli kita perbedaan-perbedaan kelas sosial dohot na asing. Sandok molo dung nunga marsijangkonon, jaloon ma dongan niba i. Nang songon dia pe keadaan, nang songon dia pe hadirionna, jangkonon ma i di bagasan holong. I do na diajarhon Tuhanta tu hita, amang inang. Ago taringot tusi sarupa do dogma ni Katolik dohot Protestan. Kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Sendiri. Haholongi donganmi doshon dirim. Kepada orang Kristen, hita kasihon Tuhan Jesus, ndang hea didok ingkon na sawarna do ulimbuna asa haholongan. I do patik raya na sian Tuhan i. Laos i do dasarta marsaor di parngoluon. Asa gabe jumpang ma anak ni par-Babussalam tu boru ni par-Jalan Jawa. Ala ni parjumpangan nasida, marpungu ma hamu nang parhuta Babussalam nuaeng di bagas joro on tu parhuta Jalan Jawa. Nasida do marsijangkonan, gabe dohot ma hamu dipapungu. I ma pangkorhon ni holong ondeng. Molo dung marsihaholongan, marsijangkonan, godang ma pangkorhonna di parsaoran, di parngoluon siap ari. I do nang siulahononta di parngoluonta di tonga ni parrumah tangga. Ndang mungkin boi jongjong sada rumah tangga molo so jumolo marsijangkonan baoa dohot parompuan na didasori holong ni roha. I do kan? Tu si Libertus dohot si Febri, marsihaholongan do hamu? Boasa na hamu mangalusi? Molo so ala ni holong do asa tor tasuk. Ai ndang paksa. I do ba? Hah? Karena zaman sekarang bukan zaman Siti Nurbaya na dipaorohon manang dijodohon. Terserah anak memilih boru niba manontuhon langkana. Molo dung i do nitodo rohana dihaholongi, i do siintonon ni natorasna. Saulak nai husungkun tu hamu na dua. Tangkas do marsihaholongan hamu? Halak Batak on do sahitna, maila diboto deba marsihaholongan. Di na patar, maila marsihaholongan. Di na buni, kalewa pambahenanna, manadu hona MPP. Ai do hita on. Jadi ndang pola maila be. Apalagi molo dung ro tu bagas joro on, na patuduhon na tutu do hamu na dua marsihaholongan. Jala marhite na marsihaholongan hamu, marsijangkonan ma. Dung i gabe saroha sapingkiran naeng mamungka parrumahtanggaon, i do. Ala ni i tu hamu na dua, hombar tu hata ni Tuhanta, do na naeng sunggulhonon Tuhan. Na mamungka parrumatanggaon hamu sadari on, didok hata ni Tuhanta. Dibahen i masijangkonon ma hamu songon panjangkon ni Kristus di hita, bahen hasangapon ni Debata. Na marsijangkonon di bagasan holong, na gabe sitiruonta Tuhanta Jesus Kristus do manjangkon hita di bagasan holong na so hadodoan. Bagaimana kita menerima saudara-saudara kita? Di hita. Boha hubani panjangkon ni Kristus di hita, amang inang? Dijangkon Tuhanta Jesus Kristus do hita marhite holong na so halompoan. So ala ni uli lagunta, ndang ala ni haburjuonta, ndang ala ni hamoraonta. So nunga adong rupani martuga di bagasan rohana, dihaholongi Tuhan i do ahu, ala marga-marga hubahen peleanku. Ndang adong ala ni i. Dihaholongi Tuhan i do ahu, ala jotjot do hulean hamauliateonku. Ndang ala ni i. Alai diajarhon do tu hita, dijangkon Tuhan i do hita, dihaholongi hita sian nasa rohana, karena itu adalah anugerah, pemberian dan cuma-cuma, bukan karena kebaikan kita, tetapi murni karena kasih Tuhan. Itu na mula na dua de. Molo dung nunga ro tu joro on laho mamungka parsaripeon, na mansai ringkot i do ingkon marsijangkonon di bagasan holong songon panjangkon ni Kristus di hita. Ingkon songon i do ho Libertus manjangkon si Febri on gabe repent. Songon i nang ho Febri, ingkon songon Tuhanta Jesus na manjangkon hita, manjangkon si Libertus on gabe amanta. Molo adong hurangna, ingkon rade do ho manjalo i. Karena manusia bukan makhluk yang sempurna. Hampir sude do mangalami songon na nialamanmuna i. Di tingki poso, luar biasa do burju ni baoa i tu parompuanna. Songon i sebalikna. Alai dung marrumah tangga, disi pe tarida songon dia do sasintongna pangalaho ni masing-masing. I do tahe na, ba molo tingki anak boru hamu kan, holan naeng roa si doli i, na jolo ndang adong dope handphone di masamuna be. Feeling dope kan? Feeling dope, telepati, ro do annon ra mardandan. Jam 4 dope nga martapian, nga marbadan. Dipake nangka na mur, ai laho ro si doli. Ndang hea barani anak boru. Pajumpang dohot doli-doli. Ndang jolo marsuri. I do kan angka inang? Ba ndang mungkin i. Dohononna ma annon ibana turun. Na pasti doli-doli anak boru pasang aksi masing-masing. Boha ma asa luar biasa dibereng pasanganna kan i do. Alai dung marrumah tangga boha? Dung nangkok tu amanta i, tu pasar pe laho do, ndang jolo marsuap. Ya, mulai ma tarida songon dia do aslina. Amanta i na torus hinan maridi, angur parfum, dung marrumah tangga, tarhona marparfum, maridi pe opat ari, olo ndang tarhona. Masing-masing menunjukkan aslinya, tabiatnya, sifatnya, kekurangannya. I do tahe angka inang? Biasana songon i do. Korjong muruk, i pe hahurangan do i na. Songon on hape si Febri on, sai hurip do diboto mangalompa. I pe hahurangan do i. Tetapi harus sama-sama memaklumi, menerima kekurangan itu, dan sama-sama memperbaiki. Sekali lagi, manusia bukan makhluk yang sempurna. Laho mangatasi, mangadopi nasa hahurangan i, didok nangkaning di turpuk on, hamu na dua do bobi, jumolo ma marsijangkonan ate. Molo dung marsijangkonan di bagasan holong songon panjangkon ni Kristus di hita, hahurangan i boi ma dimaklumi, boi ditutupi. Febri, hahurangan ni amantam, hahuranganmu do, so dung dibaen ho di Facebook. Alana anak, ndang adong be pantang hubereng di jolma nuaeng. Ndang di naposo, ndang di matua, na penting update status. Hahuranganna pe dibaen di Facebook i. Songon dia amantana, songon dia rumah tanggana, dipampakkon nyata membahana di Facebook i. Ndak perlu ya, Febri, boru Lumban Raja do, boru Nainggolan. Huboto do pangalaho ni boru Lumban Raja. Ala au tubuan ni boru Lumban Raja. Da, maloho. Songon dia hadirion ni amantam, ho ma mamboto i. So tung pola dipaboaboa ho tu portibi on marhite update statusmu di Facebook. Molo tu si Febri atau tu sude hita do tong. Nga luar biasa pangkorhon ni media sosial on. Ndang sada dua be hubereng di portibi na mangilas on, pangkorhon ni media sosial, na marsahit posa, natorasna, simatuana, nga ro sian Duri tu bona ni pasogit, so ida olat, holan sahat disi, na penting update status. Inang simatuangku marsahit, nga mangal gibi. Pasang oksigen, sejuk dong se. Inna. Ninna roha, jolma do ninna roha, masih patah. Kan? Itu menunjukkan bagaimana jati diri dia sesungguhnya. Sura on songon na prihatin di parsahiton ni natuatuana, hape ndang parduli ibana sasintongna. Jangan tunjukkan kekuranganmu, Inang, ya. Hahurangan do i. Na boi martudutudu tu haotoon. Jadi ndang ringkot pabotohonon, tingtinghonon hahurangan lumobi haotoon niba tu portibi on marhite pengaruh ni media sosial. So tung curhat do di Facebook. Ndang siulahonon. Hurimpu do parsaulian, hape sala pillit do au hape di inanta on, ngomong. Sirang hita di si Febri on do. Jangan ya. Curhat ma ho tu Tuhan i. Molo adong na hurang lobi di parrumatanggaon, Tuhan i do na manduhoi hita. Itu tadi warning, manang lumba-lumba di hamu, molo tung jumpang di na sada dohot di na asing nasa hahurangan i dung marrumatangga. Ingkon bunihononmuna do hahurangan ni pasanganmuna, pasahatonmuna tu Tuhan i, asa Tuhan i na paturehon. Ngolu na marrumatangga na adong na dewasa, sahat tu na sangkuban simanjujung, tongtong do na marsiajar. Ai na matua pe olo do cemburu. Ilo tahe na tulang olo do cemburu, ho, boru Tampu. Tu amang si Lumban Raja on. Pasti olo adong na hurang kan. Sai adong do i, sai adong na hurang di parrumatanggaon i. Bisa saja. Alani i ngolu parrumatanggaon na marsiajar do da. Unang, ndang olo hamu marsiajar. Marsiajar hamu tu angka naung jumolo marrumatangga, na denggan rumatanggana, ndang tu sude da, ndang tu sude. So tung marsiajar ho tu donganmu, hape padaodao do rupani, wah, dibaen hupadaodao ninmu. Sehingga do songon i, angka na denggan i do siguruhononton di parrumatangga. Dan yang pasti, minta pengajaran dari Tuhan. Karena hanya Tuhan guru yang luar biasa membentuk karakter kita menjadi pribadi yang sempurna di tengah rumah tangga kita masing-masing. Ingkon boi do ho gabe boru ni raja di keluarga besar ni si Libertus. Ya, songon i nang si Libertus. Ingkon anak ni raja do ho, amang, di keluarga besar ni simatua Lumban Raja. I do hita halak Batak. Alai di ginjang ni i, patuduhon hamu dirimu halak na porsea tu Tuhan i. Haporseaonmuna do, pangkeonmuna mandalani parngoluon on, parrumatanggaon on. Songon i nang di tongatonga ni keluarga besar pe. Molo tarida do hamu, diangoluhon hamu hata ni Tuhanta. Puji Tuhan, boi do dalanhononmuna parrumatanggaon i dohot denggan. Dipasupasu Tuhan ma gabe rumah tangga na marlas ni roha, na digohi pasupasuna, jala boi mangadopi ragam ni na masa di portibi on, dipalumehon tu hamu anak boru tu joloan on donganmuna, sahat tu na saur matua. Amen. Martangiang hita. Ale Tuhan, Jahowa Debata, mauliate ma di Ho, di denggan ni basam dohot asi ni roham. Dipaloas Ho na huturuthon anak dohot boru ni huriam i, Libertus Marbun Febrianti Lumban Raja, tu adopanmu di bagas joro on, na mamungka parsaripeon nasida. Nunga saor hatam tu tongatonganami, lumobi tu nasida na dua. Na gabe dasor ni parsaripeon, pos rohanami. Lopokhononmu ma i tu roha nasida nang hami na punguan, asa tau hami mangulahon na hombar tu lomo ni roham di ganup ngolunami nang di parrumatanggaonnami pe. Tuhan, asi roham, pasupasu jala tumpahi ma nasida na dua naung gabe sada marhite pasupasumi, marhite angka denggan ni basa, parsaulian, pansamotan, songon i nang anak dohot boru. Palumehon ma di nasida tu joloan on na pasingkophon las ni rohana, asa adong dongan nasida mandalani parngoluonna sahat ro di na saur matua. Songon i Tuhan, nang hasuhutonnami paranak parboru, di na laho udutanna mangolu ulaon habatahonnami simpul sian bagas jorom on. Ho ma na patulushon ulaon nasida, padao sian harata, paloas nasida sonang so haribuharibuan, marlas ni roha mangulahon ulaon. Mauliate ma di Ho, olo ma hami marhite Kristus Jesus Anakmu. Amen. Hamu angka na pinarhamaol ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana baen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus: Ganup na paulakkon na niolina, ia so aha ni na marnainan na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangan ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, tomang, mardongan halambohon dohot hamenahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu. Sumolukhon parasirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Marsipaoleolean ma hamu dohot marsiasiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot pangincahion i do ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i marsihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamu. Jala saluhutna benemuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho pangoli, Libertus Marbun. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Febrianti Lumban Raja na nireretmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian na sadug on. Huhut marparangehon parange na badia rap dohot Ibana. Na olo do ho manganju-anju dohot hagaleon, tung sura huhurang parange. Jala na so tupa paulahon, manang tadingkononmu Ibana paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alus. Na manungkun ma ahu dohot di ho inang Febrianti Lumban Raja, niririm ni si Libertus Marco, baen donganna Saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Libertus Marbun gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolok ho, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Antong masilehonan tangan siamun ma hamu paboa hot ni padanmuna. Naposo ni Debata do ahu, na mamboan hasada tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, ahu mandok na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tongtongmuna. Amen. Dison dipadadi hamu tintin sipaheonmuna, na gabe sipaingot na sintin on di hamu, paboa naung taringot hamu di parsaripeon i. Lam tamba ma holong ni roha ni hamu tu joloan on mandalani ngolu parsaripeon on. Febrianti Lumban Raja, hulehon ma tintin on tu ho songon tanda ni holongku dipasupasu Tuhan Jesus ma hita mandalani parsaripeonta. Libertus Marbun, hulehon ma cincin on tu ho songon tanda ni holongku, dipasupasu Tuhanta Jesus ma hita mandalani parsaripeonta. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani olat ni on ro di salelenglelengna. Amen. Tongtong roha nami mandok mauliate do hami di saluhutna denggan ni basamuna, haradeon manjalo dohot mangalehon hombar ni siamun. Jadi mauliate ma di hamuna amang pandita dohot pangula ni huria ni kami on. I ma amang Daniel dohot di Studio Lasuhut manjalo dohot mangalehon adat na hombar ni siamun.